Telepon mereka aja deh. Ya, nggak mau ke aktif lagi. Kacang panjang, yang panjang, yang pendek, yang panjang, jaga. Ulang, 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 ulang. Masa bertiga jaga lu? Ulang, ulang, ulang. Jaga kambing lu, ayo. Lu, Wah, lu aja ngomong lah. Tadi gua. Lu dah. Lu lah. Gua. Jemput kurang nih. Ayo. Kacang panjang, yang panjang, yang pendek, yang panjang, yang pendek, yang panjang, yang pendek, yang panjang, yang pendek. Oh, sorry, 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 sorry. Ayo ulang, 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 ulang. Kacang panjang, yang pendek, yang panjang, yang pendek, yang pendek, jaga. Jaga, jaga. Kurang nih. Jaga bro, jaga, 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 jaga. Udah. Ngomongin sampai 200 ya. 400. Oh, 400 ya udah. Gimana nih gua jaganya ya? Sini aja bro, sini aja bro. Sini aja nih. Ya. Udah ya. Hitung lu. Gua hitung sampai 400 ya. Ya. Udah belum lu? Yo. Hitungin. Ya. 1 2 3 140. 340. Ya, nih, mau nih. Mana, mana? Nih, nih. Wah, mau. Lah, gua dulu. Gua nyampe duluan. Jaga lu, Dor. Bro, jaga lu bro. Maol. Kok gua? Maol yang jaga. Gue enggak, gua enggak mau. Lah, lah. Maol yang kena. Udah, jaga lu, jaga, Tembak, jaga. buruan. Enak aja, sini lu gua bilangin lu. Apaan sih jaga lu? Lah, lu gua mau bilangin keramot lu. Bilangin musisi kemarin. Nah, gitu udah. Udah wayanya jaga. Lu mau enggak lu jaga lah? Lah, kalau enggak gua bilangin nih. Dulu mah ngancemnya jelek banget dah. Udah jaga lagi deh. Udah. Iya, udah. Tahu lu awas ya jam bilang-bilang ya. Iya, udah. Janji ya. Iya. Udah. Hitung lagi sampai 400 ya. Jaga lu. Ya. Ya udah, budak lu. Oh iya. Yang benar lu ngitungnya lu. Hei. Wah, HP gua bunyi. Halo, Sus. Halo Bang Mandor, Apa? bisa nggak kita ketemuan? Aku lagi bete nih Mana? di Taman Budi Indah. Jangan lama ya. Ya. Terus, bro. Biar aja ketemu. Nah ini orang kok bisa denger jelas ya? Biasanya seru banget ngomong sama dia. Mana lo nih? Kau udah ngumpet susah banget ya dah. Woi. Ada. Aman dia kemana ya? Aduh, mulus lagi perut gua. Aduh, emang berak jauh lagi. Di mana ya? Aduh, sini aja lah. Nggak apa lah. Enggak. Aduh, berak di mana ini? Aduh, di sini mana ada air di sini? Coba pakai apa ya? Pakai daun aja kali ya? Ini aja lah. Sih? Sini. Sih, ngapain? Kamu mau ngajak aku selingkuh ya? Ih, Bang Mandor bisa aja, kan aku jadi mau. Hah? Bener. Iya bener Bang. Ih, kirain abang budek. Padahal bisa denger juga. Bisa, Neng, kalau mau cewek mah. Kamu bisa denger. Oh gitu. Abang udah punya pacar belum? Ya, belum, Neng. Belum pernah pacaran, abang mah. Kawin mah udah 2 kali. Hah? Belum pacaran tapi udah kawin 2 kali. Gimana itu? Kagak ada juga. Aduh. Gara-gara nyari jauh orang ngumpet jadi lapar gua. Aduh. Jadi kemana ini? Lapar, dengan duit. Nah, telepon si Ida aja nih. Ida kayaknya habis gajian nih. Bang Pendrik nih nelpon. Halo, cukup. Iya, halo Bang Pendrik. Ada apa ya? Tumben nelpon. Ah, kalau biasa gue sering nelpon. Mau ngomong penting aja. Hah? Minjem duit? Kagak salah tuh cowok minjem duit sama cewek. Kalau Ida ngasih pinjemin abang duit, ntar abang kasih nomor abang Ramot. Ih, beneran nih dikasih nomor Bang Ramot. Masa abang bohong? Kagak, nggak bohong, udah tenang. Gampang udah nomor Bang Ramot mah. Yang penting Ida pinjemin abang duit ya. Lapar banget nih. Ya udah deh kalau gitu. Mau diambil kapan duitnya? Ya udah, ntar sore ya. Jam 5. Mau dikasih nomor Bang Ramot. Jebak lu, enak lu. Ramot Ida, gue bohongin semuanya. Makan tuh pencarian lu. Dah. Mau ngambil duit dulu buat makan, cabut. Ah, yang bener, Neng. Jadi pacar abang. Ya, kalau Bang Mandor mau, aku juga mau. Yeah. Balik lagi Bang Mandor. Jadi dia. Hah? Lucy, mau mana? Abang tinggal ini. Het deh. Abang tinggal. Ini apa deh? Yang penting dia nggak bilang sama Bang Ramot. Hah?